Nata karon guys diri sa Kawit, Medellin. At bang ni sa kuan guys, kaning police station. Dali ra sa tultulon guys nga resort. Mo ni si ngaan guys sa resort. Emilia Hotel and Resort. Musud ta guys, atong i-check guys kung para makita mo guys. Nindot sa ni guys diri guys. Ako kini nga lugar guys diri sa ilahang mga rooms nila, daghan kayo. Daghan jud kay sa nilang rooms, daghan kay mga building. Tag 13, anay tag 19. Unya naasay ang family na 45 pang barkada 45 sad. Pila ni ka rooms tanan? 50, daghan na din no. Lugay na ka diri? Oo, lugay na. Pila na ka tuig? 5 5 abi na ko 50 na ka tuig. Kisa nga nimo? Kilip. Taga-asa man ka? Kaya di na pandan. Domingo maron, wa di ka mo duties buwangan ron. Oo, di mo ko piligan. Atong i-check guys ang ilahang lugar. Sige, tiktoyok sa ko ha. Daghan kining pool diri guys. Taga-asa kami go? Taga Bugo. Taga Bugo. Ni Suroy sila diri guys. Nagpa-refresh na occasion. Daghan mo ka na, Koyog? Family ra, family. Family gathering. Na function hall ni diri guys. Suroy ta diri sa ilahang pool. Mo ni ilang diri lugar guys sa pool. Ituyok ta mo guys. Kisa itong Tagalagyo nga lugar, pwede mo musuri diri guys. Nindot kay ilahang lugar. Pang recreation dyan guys. Mo nila ang mga hut nga for rent gyapon ni guys na mas cheaper guys. Hello, taga-asa mo? Taga Lapas. Asa Lapas? Bugo. Bugo, taga Bugo guys. Ni sorry sila diri guys. Kay Pahangin. nagpahangin guys unya. Murag naa ni sila plano diri guys sa tanawa guys. Namon koy butong sa dool guys. Oh, mga Joke lang. Gihap na akong butong ha, bilali ka ka. Nas abot na sila diri guys, taga Bugo guys. Dool naman sa diri guys sa Medellin. Kanya ato lang ipakita ang place guys. Thank you. Okay, yun Mo ni ilang pool guys, nindot kay guys, dako kay tanan. So naay mga occasion,
Pwede dire. Uban tagalagyo ari sad sila guys, mo stay sila dire. Kadaghan man kayong rooms available. Kanya na ilang shower area. Kato mag-slide guys dito saka guys. Hello! Taga-asa mo? Cagayan. Abot sila diri guys. Taga Cagayan. Asa dapit sa Cagayan? Ha? Kauswagan. Di ba? Iligan na dapit no? Cagayan. Sa Limkit kay. Dugay na mo diri. Nindot diri no? Okay. Unsay occasion? Ligo lang sila dito guys, taga Cagayan. Ganahan sila sa place guys. Sorry mo diri sa norte guys, daghan kay masuruyan diri guys na mga lugar guys. Anya, exciting kayo nga place, labi na mga kuyog pamilya, mga bata. Daghan mo. Uban magbaon sila mga lechon guys, dadon na diri. Mga tanga to sa front desk guys kung pila ilang mga room rates para namo idea guys pila ang ari mo guys. Hello. Good morning, good afternoon na day. Mga tanga ta guys sa ilaha mga room rates sa function hall, sa pool. Isulti lang ko na pong pila. Yes, sa Emilia Hotel and Resort, kami ang pinaka pangmasa na presyo. And then we have Ang sa tingan sa resort again? Emilia Hotel and Resort sa Kawit, Medellin, Cebu. Dako na kay tag parking space there so we can accommodate up to 400 packs. And then we do have also the function halls that can also accommodate for 200 packs. And 54 rooms operational. And the less price or rate na rooms among mahatag ninyo is affordable radyo kaayo, which is 1,400 with free breakfast. We do also have a dormitory rooms and family rooms as well. Ang inyong function hall, pila man inyong rent? Rentals for 30,000, good for 4 hours. We do also have 25,000, which can also accommodate for 100 packs and 50 packs also. Kanang anang pool, pila man inyong rate ana? Rate for the entrance fee sa kids weekend is 150 and 100. During weekdays is 150 pesos on. Ang kanang magdaog lechon or drinks unsa may system? Minimal amount jud kaayo among corkage fee, sir. Okay. Like how much? For the lechon alone is 500, and then packages for the food and drinks. Kung walay lechon is 250 to 300. So. Okay.
And as you can see, sir, kay nice kay among pool, no? Oh, ako nang gi-vlog, ipakita lang natin. Yes. Kami ang pinakadaking Tagpila ang kada room ninyo, room rate kada each lain. naami tag 1,400, naami tag 2,000, tag 3,000, and 3,500 and 5,000. We do have also Barkada type 7,500 with free breakfast and also consumable food and drinks. So affordable radio guys tanan, sir. Sige, namoy website, no? Website, yes, sir. Sige, sa man. Emilia Hotel and Resort. Okay. Isa nga niyo, ma'am. Maricel Rosso, sir. Taga diri na pud ko, sir. Okay. Sige. Thank Okay, you, ma'am. sir. Thank Welcome, you. Sir. Thank you also for Sige, coming invite here. sila again. Okay, I would like to invite everyone to visit here in Emilia Hotel and Resort located in Kawit, Midilian, Cebu. And the Holy Week is really fast approaching. So as you can see here, we have lots of amenities, and then you can also enjoy here staying here with a large parking space as well. And we do have a walking distance here in beaches. So guys, especially barkada, mga barkada din ha, family reunions or gatherings. So dako ra kay tag space diri, ma'am, ang mga mom and sir, and walking distance sa punta sa mga beaches. Okay. Thank you, and see you soon. Guys, dool ra kay mga tanan mga beach resort diri guys sa igawa sa dam, mga kuan na siguro kabalay, mga 10 kabalay, maabot na kas mga dagat guys. O nya, mao na to tanang information guys regarding diri sa mga rooms na available og mga pool. O nya, ang mga staff, mga gwapa kayo nya, smiling. Kisa may single diha. Nagdaduha sila ito ba guys. Anyway, mao na ni ang lugar guys. Anytime makasuri mo dili man sila fully booked karong Holy Week, no? Dili pa. Almost, sir. So guys, we need your early booking kay every year jud mi ma-fully book actually, dili jud mi maka-accommodate nan tungod sa kadagan. So much better nga magpa-book mo early. You can call us at 0975-325-1489. Thank you. Okay, ma'am. Sige, thank you. O na mga guests ni abot. Okay, sir. Sige, thank you. Okay guys, muna tanang information guys regarding diri sa Emilia Hotel and Resort. Sorry lang mo diri guys. Bye.